Yes, nibyo wahageze. Wowe wakoze subscribe kuri Mr. uri uw'agaciro, Imana iguhe umugisha. Ni nyuma yaho AFC M23 yihurije na Twirwaneho kuri uyu munsi wa tariki 6 z'ukwezi kwa gatatu w'ibihumbi 2025 ahagana saa 4 turaranganyije amaso mu binyamakuru bigenda byandikirwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kivu Today yakojeje ibaba muri Winirandika. Nyuma yaho Tshisekedi Tshilombo Felix, Mwanambuku Mwananzambe, Maître Kotite atangiye amategeko avuga ko ibice byose M23 yafashe, haba muri North Kivu, haba muri Sud Kivu, atitaye ko umufasha wiwe ariho avuka mu mujyi wa Bukavu, aho Cugana Uvira yabananije, avuga ko nta gicuruzwa na kimwe ndetse nta n'urushinge ndetse n'iyo nka igomba gusohokamo ijya mu kandi gace idasoze kandi gasora umusoro nk'uw'ibindi bihugu bisora bigiye kwinjira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Felix Tshisekedi ibi yabivuze nyuma yaho M23 yafashe umurwa mukuru wa Nord Kivu, aho ni umujyi wa Goma mu majyaruguru ya Kivu, ndetse ifata na kapitale y'umujyi wa Sud Kivu ari Bukavu. Iyo mijyi yose ikaba ari imijyi ikomeye igize ikivuze kinini kuri leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abahanga ndetse n'abasesenguzi bakaba bavuze ko iyi ari intambwe ya mbere igaragajwe na Tshisekedi cy'uko leta ya Kivu yaba iri kugana ku musozo. Felix Tshisekedi Tshilombo wahamagariye ibihugu byinshi by'isi kumugana bikamutera utwatsi, akajya mu amakipe akamutera ishoti, kamubwira ko siporo ntaho ihuriye na politike. Tshisekedi Tshilombo, President of Republic of Congo DRC, utameranye neza n'abaturage be kuko bari kumushinja already kugurisha Kivu. Ese ibi koko byaba ari ibiganisha mu gushaka ubwigenge bwa Kivu? Tshisekedi yagiriwe inama kenshi, yabibwiwe kenshi ko mu gihe ataganiriye na AFC M23 yaba yicariye inkono ishyushye. Felix Tshisekedi Tshilombo, umubirigi w'umukongomani cyangwa se umukongomani w'umubirigi, ntabwo bimworoheye habe na gato. AFC M23 yarangije gushinga Bank of Kivu. Ese abaturage barabyakira gute? Ese barayigana bate?
iyi ni Mr Dala. wowe wakora subscribe, share, like na comment, tukarushaho kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ciao ciao.